Hinan sira mansira kita lama chan tehu endohin pidi Yosua pa ya do langin ana kita lama chan endohin sa hadi kita chan salap mahede dabe ha rorong tongi bu daskoto la kita hansiak chan apa nak biar Tuhan hansiak kita odos gos-gosa pa kita bisa ego galwangan jadi apa nak lihat Tuhan natongi. Jadi yang terakhir di kita chan bangsa Israel sira suba aki wayordan hai aki neten Kanaan di pa opo prepafene rama tengah huken di hansiak laute bangsa Israel. Suba aki sira haya cara anam hana ro haya cara sunat tu acara Paskah tongi tetu Yosua renge dobo geba sa kita chan renge dobo geba di do geba di renge hisa todo. Pa Yosua ni karenge kendo kaina sebenar sane kai kere tuha sane kai kere tuha kami ti kai kere tuha kana musuro. Pa geba di mo kimi bumo musuro bumo tu yakona olo fidi oplasala nagi pangato. Pa kita belajar fidi endohen dido fidi kita na nenewen dido kita berharap kene opo kere Tuhan kita mau. Malikan kita mesti hamala kita yang kere Tuhan opo. Jadi selalu mesti kita hamala kita kere Tuhan opo. Kita hama opo na lalet. Kita hiring na lalet bukan kita hamala opo hai kita na lalet mau. Sepo fidi tem Yusua tewa oresen di banado dengan malaikat. Paring fenedo opo na kesni uti uti yaku di gamdo. Paring prepa. Pa ring prepa kimi lakim perhuda kota Jericho nado ring piglina sepolo tu sira musi sira puna gamdo. Tu geba Jericho dido sira oli di sirnofina di patam keletirin boli-boli sirnun subohadi sira weki haik pa geba sa rogo suba beta mo. Itu bangsa Israel na perhuda kota Jericho gamdo. Bu opo siuk sira tene kimi musti puna gamna. Leang sian dido kimi iko boli-boli kota Jericho di. Imam musti sira leba tabuta nahu di petu sira tongi opitu trompet puna gamnita. Leang sian lalan sian eta learne. Petu tu di lea pito di do opo siuk sira kene eta lea pito di do musti sira iko boli-boli eta lalan pito. Petu opo puna ibisat pa fat a boli-boli kota Jericho di do daguhu. Petu bangsa Israel bisa rogo fidi kota Jericho di la perhuda kota Jericho. Petu bu sira rogo kota Jericho mohede do Yosua prepalo te bangsa Israel tongi opana kesni sagam na renge tene kota Jericho na do hansia do opo pasatene sira sirno neven di do bahatiren hai. Petu opo pa hana sebenar kota Jericho abamo bu gebro hansia ke dinetan Kanaan. Jadi bisa kita bandingkan di Wailona di. Jadi Wailona di do opo pasatene gebro hansia kina juna na newe bohon. Petu renge pasatene musti renge tatik baut. Pa Wailona mata gebro hansia kina juna na. Bu ba noho opo sagai renge pa bisa renge newe ede. Renge tu nahu makimat. Petu pinaneten Kanaan dido gambita tongi. Leu dido opo renge sabar hede bu hana renge pasatene resen bangsa ro fidineten Kanaan dido sira newe bohon tirin pa musti renge tatik baut lo sira. Bu hana renge puna tu walona mo bu renge siuk bangsa Israel sira musti rogo pa Farhuda fena rodi mata gebaro dalale modo ya gebro hansiak ladu itu neten neket. Petu petu wahan opo nalalen di gandi ringe fene hansiak ior hadi bansa rofidi neten kana nunu dido kimi bara ego mo tu hansiak dido mesti kimi pefasepo. Buata ada ior sia gandi emas perak dido pefabeta mo petu hadido kimi pukela opo. Tu makali bisa kita prepa fene gandi ior di opo kaba fene koin hansia dia basa bara ego mo. Petu opo siuk sirapuna gandi petu dupuna pata di guhu petu bangsa Israel roba fidi du parhuda Yeriko di. Petu langina na kita lama dohi tehu endohin fidi bangsa Israel na. Hana fidi Yosua fidi pasal 7. Pasal 7 kita baca ayat pertama leu. Yosua pasal 7 fidi ayat 1. Tuhan sudah memerintahkan kepada umat Israel bahwa dari segala sesuatu di kota Yeriko yang harus dimusnahkan, satu pun tidak boleh diambil. Tetapi perintah itu tidak ditaati. Seorang laki-laki bernama Akan melanggar perintah itu sehingga Tuhan marah sekali kepada umat Israel. Jadi fina ayat na ada prepa fene, kandi aba prepa di sebenarnya kona kesniu dido giba Israel bara ego Isa fidi kota Yeriko mo bu ada giba sahadi lawan tu apa nak kesniu di pa ring ego Yerusia. Petu wahan ihadido opo dengan seven. Petu kita baca lanjut di ayat 2 sampai di ayat 5. Gamna. Pada waktu itu, Yosua mengutus beberapa orang dari Yeriko ke Ai, yaitu sebuah kota sebelah timur Betel, dekat Bet Awen. Orang-orang itu ditugaskan untuk pergi menyelidiki daerah itu. Sesudah mereka melakukan tugas itu, mereka kembali dan melaporkannya kepada Yosua. Mereka berkata, tidak perlu kita semuanya pergi menyerang Ai. Kirim saja kira-kira 2 atau 3.000 orang. Jangan kirim semua tentara ke sana untuk bertempur, karena kota itu kecil saja. Jadi, yang pergi menyerbu kota itu hanyalah 3.000 orang, tetapi mereka dipukul mundur. Orang-orang Ai mengejar mereka dari gerbang kota Ai sampai ke daerah pertambangan, lalu membunuh kira-kira 36 orang dari antara mereka di lereng bukit. Maka orang-orang Israel menjadi cemas dan takut. Jadi bangsa Israel na do geba satu di sira tewa mo kan geba sahdi akan di dengan ego Yorsia itu sira odo pene kota Yeriko di du parhuda setu hai itu du kesleung gandi pena sangan ai sira pene do kita lanjut rahek. Itu Yosua siu gebarsia ladu iko wala negeri di pa gebro di oli sira pene pena dido roin ba biar kita hansia kiko mo isamo biar geba pena pene 2-3 ribu sabah po sepo dihe. Pa Yosua ringe pakai sinonsori di ringe pakai sinonsori di pa ringe siu 2-3 ribu sapan geba ladu ikut di perhudane tendibu jadi mo pa hana kita tongi odo gos-gosa do sebenar Yosua na tu bangsa Israel hansia do sira harap sana kawasa. Ya odo fina endo hinado. Sira salawato gamdi opo mo, sira nika opo Isa bu mo, tu gamdi sira banding ba o kota Yeriko dirahik do kita perhuda. Itu hana tena ai di do roin ba itu bisa. Ah, bu sira nika opo mo. Tu sebenar opo dido renge tewa ge basa renge pelawan tu ring nake esniu bu bangsa Israel meget tewa mo. Eta sira story to opo sira nika do sebenar opo kana mesniu di la kami perhuda pena nagando to bisa renge pepa la sira. Kimi bara iko peni tu ada masalah. Bu sira tewa mo. Sira hama opo lalet mo. Itu du iko do du iko tu sira param benimat. Itu sira ladu perhuda pena di bu jadi mo. Ada 30 orang mata petu sira hansia kan takut tiring padu heka. Du heka petu biar pena di roin ba bu gebro teho sira pa geba bangsa Israel nado siram takut tiring. Ah, petu gebaro di oli gamdi gebagera di petu Yosua di do renge dakalalan tiring. Baiklah membaca hana di ayat 6 sampai suba di ayat 9. Yosua dan para pemimpin umat Israel sangat sedih sehingga mereka menyobek-nyobek pakaian mereka dan sepanjang hari sampai malam mereka sujud di depan peti perjanjian Tuhan dengan menaruh abu di kepala mereka sebagai tanda bersedih hati. Yosua berkata kepada Tuhan, "Oh Allah Tuhanku, untuk apa Engkau membawa kami sampai ke seberang Yordan ini? Apakah untuk menyerahkan kami kepada orang-orang Amori supaya kami mati? Lebih baik kami tinggal di sana saja, di seberang Yordan. Oh Tuhan, musuh sudah memukul mundur orang-orang Israel. Sekarang apa yang harus saya katakan? Orang Kanaan dan semua orang lain di daerah ini akan mendengar tentang hal itu. Mereka akan mengepung dan membunuh kami semua. Lalu apakah yang akan kau lakukan untuk mempertahankan kehormatanmu?" Jadi Yosua nado ringe dakalalen tiring. Pa ringen sikan bamo bu ringe tu ke bang tua di bangsa Israel di ke baru hadi trego bangsa Israel di sirahan siak gamdi entako bai dakalalen pasira kaduk pidi opo nake tema di opo nake human mili di itu sira slesen pidi tabu denahu pupandi pidi leatifon sepebeto pa sira salawato gamdi opo pa pinado Yosua renge prepa penedo opo kai egu kami pinanete nado lang eteni la kami mata pina la kudua kami gamdi bangsa Amori di lebih gosa kami tea fi aki wayor tanah kahan dirahek pa Yesua na do ringe belalalan tiring do ringe bisa prepatenik langei bangsa Israel di pa ringe takotong itu ringe odo fene leuk di do hansia bangsa ro di neten Kanaan di do bisa siram takut tu siracan opo nake empunat wahan pidi masih teberau di tongi pidi wayor dan di ringe sama wai di ladu iko pidi wai bohin di bu hana sira ladu perhuda kena roin babu entai mo itu eta bangsa gero no sira cando siram tak mohe sira hansiak suba pa du perhuda bangsa Israel sakit. Pahadido Yosua di ring takut tiring. Paring fene rama eta bangsa Israel hansiak mata sepo do sane lada seba opasalangan hede kita samo. Bu opo dido ring sade gamdo. Nafidi ayat 10 tetusubadi 15. Tuhan menjawab Yosua, "Bangun. Tidak ada gunanya engkau sujud seperti itu di tanah. Orang Israel sudah berbuat dosa. Aku sudah memerintahkan supaya mereka mentaati perjanjian antara mereka dan aku. Tetapi mereka melanggarnya. Barang-barang yang harus dimusnahkan telah mereka ambil. Mereka mencuri dan menyembunyikannya di antara barang-barang mereka supaya tidak ketahuan. Itu sebabnya mereka tidak dapat bertahan menghadapi musuh. Mereka dipukul mundur oleh musuh karena mereka sendiri pun sudah dijatuhi hukuman untuk dimusnahkan. Aku tidak akan mendampingi kalian lagi kalau barang-barang yang tidak boleh diambil itu belum dimusnahkan. Sekarang bangun, Yosua, sucikan umat Israel dan suruh mereka siap untuk menghadap aku. Perintahkan mereka untuk bersiap-siap besok, sebab aku, Tuhan Allah Israel, akan mengatakan ini kepada mereka. Hai orang-orang Israel, barang-barang yang sudah kuperintahkan kepadamu untuk dimusnahkan, sebagian ada padamu. Sebelum kalian membuang barang-barang itu, kalian tidak akan dapat bertahan melawan musuh. Sebab itu, Yosua, beritahukanlah kepada mereka bahwa besok pagi mereka akan diperiksa suku demi suku. Kalau aku menunjuk satu suku, semua kaum dalam suku itu harus maju kaum demi kaum. Dan kalau aku menunjuk satu kaum, semua keluarga dalam kaum itu harus maju keluarga demi keluarga. Kemudian keluarga aku menunjuk satu keluarga, setiap orang dalam keluarga itu harus maju seorang demi seorang. Lalu orang yang ditunjukkan dan ternyata menyimpan barang-barang yang terlarang itu harus dibakar habis bersama-sama dengan keluarganya dan segala sesuatu yang dimiliknya. Karena dialah yang melanggar perjanjian dan melakukan kejahatan besar di tengah-tengah umat Israel." Jadi hana do open na kesna de dido BHP ute Yosua na. Pa ringa kene kai slesun kina tabu nahu dido naguna samo. Wahan kini puna dosa hai. Sebenar gibam sian babu ringi di kidi sira hansiak tiftikun petu sira hansiak do musti wada bau di gibam sian di bamo. Pa ringa kene ge basa ringa egu ir hadi opo kaba kene koen do ge basa egu pa ringa fonik pidi ringa humalalen di. Itu ringa kene wahani hadi do sebenar Yakob prepala kimi tene ira hansiak pidi neten kana andi do musti kimi pefasepo kimi musti muslele ira hansiak bu kimi egu sia bahana pidi kimi tifun itu kimi nado ete kimi gau ir nado kimi tongi musti dufa bau tadi Yakob tatikla bangsa kana andi wahani hadi kimi entai tina roin di mo wahan kimi gau ir koito din itu ringa kene supandido musti kai suluk bangsa Israel la sirahan siak Brown teme Yako Latoke gebadi pertama di do Yako toke bangsa teme humlolin teme humakema teme gebadi pa musti kini peka irodi teme bisa kini entai la perhuda penadikat di. Itu kita baca hedef di ayat 16. Besoknya pagi-pagi sekali Yosua menyuruh umat Israel maju ke depan, suku demi suku, maka suku Yehuda lah yang kena. Lalu Yosua menyuruh suku Yehuda maju ke depan, kaum demi kaum, dan kaum Zabdi yang kena. Sesudah itu Yosua menyuruh keluarga Zabdi maju ke depan seorang demi seorang. Maka Akan anak Karmi, cucu Zabdi yang kena. Yosua berkata kepada Akan, "Anakku, akuilah dan katakanlah terus terang di sini di hadapan Tuhan. Allah Israel, apa yang telah kau lakukan. Beritahukanlah kepadaku, jangan sembunyikan. Benar kata Akan, saya sudah berbuat dosa kepada Tuhan, Allah Israel. Inilah yang saya lakukan. Di antara barang-barang yang kita rebut, saya melihat sehelai jubah yang bagus sekali, buatan Babilonia. Juga perak kira-kira 2 kilogram dan sebatang emas setengah kilogram lebih. Saya ingin sekali barang-barang itu, maka saya mengambil dan menyembunyikannya di dalam tanah di kemah saya. Peraknya berada di bawah sekali. Lalu Yosua mengirim orang cepat-cepat ke kemah Akan. Ternyata barang-barang terlarang itu semuanya ada di sana, disembunyikan di dalam tanah dan peraknya berada di bawah sekali. Mereka mengambil barang-barang itu dan membawanya kepada Yosua dan semua orang Israel. Lalu barang-barang itu diletakkan di hadapan Tuhan. Jadi, hana lea deduke do sira Yosua puna agam di opo ba siuk di rengep sulu gebro hansiak bangsa Israel di hansiak pa sira tike tene bangsa hado puna salah di itu sira tewa pedi bangsa Yehuda. Sepetem sira tike sakit do pedi umloling di hado, pedi huma kema di hado, itu geba di hado. Pa sira puna gandita tem opo toke do geba di hado. Pa beta geba di tene resen yako egu iosia. Paring mengaku di gamdo dengan tene yako kita iosia pa ya laleng di do na ya egu ior di ya kumsu katiri dengan prefakina ya kita lamun sahdi go satiri paring suka itu dengan ego paring poni pa Yesu renge sio geber ladu iko ego ior di pa beta gandiran ba prepa di du kali pa du fai iro di petudu tawa ior di fidi opo pupan lalan di petu ya odo da gosa tiren la kita odo endo hina roroin pa ya odo da gosa kita banding endo hina do ya odo na kesamaan di do demen tiren tu endo hin saha di kita tewa gosa hai di hadi endo hin fidi Adam tu Hawa fidi wasala Eden. Kita tewa fidi wasala Eden Adam tu Hawa sirap tea fidi pa opo sadia neten hadi gosa tiren utasira. Dengan sadia neten hadi gosa tiren pa rena kesnio dido amsian ba. Timi bara ka fidi kafuan hadi yako bapai dimo. Eta kimi puna gam dido bisa kim newe bu eta kimi puna gam di modo na kebaudi en mata. Pa kita baca video apa na lihat wahan di gamdo. Lalan sado inewe dengan nia hawadi pahawadi dengan kita kafuan di. Paring odo fene da gosa, paring em suka, paring ego, paring ka. Ting huke tongi la na gebha, ting ka tongi petu di sira chan opo dido sira puna teni, sira pifroni. Pahadi do sama rahe karena akan bakuna na. Dado na kesamaan dido den tiring. Sebenarnya kalau lihat bahan dido da banding neten kanaan dido gamdi waslale eden tongi. Neten kanaan dido neten hadi go satiren hadi opo basa dia ute bangsa Israel. During tewa lew dido bangsa Israel na neten beni mak adamo. Bu ringe sadia neten sa. Pa kita chan hai. Sebenar musti eta siram suka newe fidi neten di tea fidi neten di eta gehando musti siracan opena kesniu pa opena kesniu di kena endo hindi kando ringe kene kimi bara egu ir fidi neten kanan di mo. Kimi musti Tefasepo. Kimi musti muslele iro di geba rohansia kimi bara ego isamo bu akana ringe ore gando bu idi gosa ringe suka itu ring ego. Bu fido ring tewa na dosa dido ringe fonik sakit. Ringe mengaku mau. Petu finado jaban ing sakit. Tudi opo kabik di dewasa Eden di pa ringe hama Adam dido ringe puna gando ringe kala Adam kai fido tawe pa Adam fana kami pifroni tu kami tam lago pa opo ni fana do sana prepala kimi fana kimi tam lago di do kimi kafi di kafun hadiah bapai di bu Adam di ringe mengaku mau ringe Elena sugiba. Petu sebenar gamdo sete opo ringe nika gamdi. Kita tewa pende sebenar opo dido gibala le newat. Ansi dido ringe tewa. Biar ringe nika mo bu tetap ring tewa. Do ringe nika lang eteni. Ringe nika di la dahu keslehet la Adam. La ringe bisa mengaku na dosa. Bu Adam ringe mengaku na dosa mo ringe eleba na sugi. Pa akanado ringe gamdi tatongi. Hanado sira tike bansa leuk sepotem hum lolin sepotem hum makemat sepotem geba bu tadi do slehet pila la ringe mengaku bu ringe mengaku mau ringe sohi mengkali ringe odo fen mengkali jutike bu beta geba mege yakomo bu video beta ringe tem bisa ring mengaku bu hadi terlambat hai. Sebenar opo do ringe dua slehet bu ringe mengaku mau. Itu kita baca hadis di ayat 24. Kemudian Yosua dengan seluruh umat Israel menangkap Akan dan membawa dia ke lembah kesusahan bersama-sama dengan semua anaknya, ternak sapi, keledai, domba, kemah, dan segala sesuatu yang dipunyainya, serta perak, jubah, dan emas yang dicurinya. Lalu kata Yosua kepada Akan, kenapa engkau mendatangkan kesusahan kepada kita? Sekarang Tuhan akan mendatangkan kesusahan kepadamu. Maka Akan bersama keluarganya dilempari dengan batu sampai mati oleh semua orang Israel. Semua harta miliknya dan juga barang-barang curiannya dibakar habis. Sesudah itu mereka menimbuni tempat itu dengan banyak sekali batu yang sampai hari ini masih ada di sana. Itu sebabnya tempat itu masih dinamakan lembah kesusahan. Maka redalah kemarahan Tuhan. Jadi fina sira puna hai opana kesniu di pa sira ego geba di tu ring na ior hansia ring na huma kemat ring na ke binatang hansia ring na ior hansia ring na ke kema di na ke tenda di tu ior hadiring ba fonik di tongi sira ego hansia kidinetan sa adu fage tu fatur sepe gebaro tu binatang di mata hansia ten du pefa sepo ten du buah fatur kidi. Pa hadido baut hadi behatiring ute gebadi pa kita mengkali odo do gamdo sepe mesti gamna pa ya odo kita mesti odo ina balbalak di yako dohi nge geba hadi hesa todo di pa Yosua di do ringe nika kene kai kere tu hasanne paring kene yako kere tu opo pa kita belajar kene kita tongi mesti hamala kita kere tu opo bukan kita hamala opo kere tu kita. Jadi eta bangsa Israel na sira rogo neten Kanaan pasira perhura kota di do tetap mesti sira puna hai opo nalalet hansia Tuhana bukan bangsa Israel hadi pun musuh tu neten Kanaan di bu opo. Petu eta Bangsa Israel sira puna mega kidi opana kesinyo dido, sira tongi bu musti wada bau tadi bangsa roki di Kanaan bawa dadi. Ah. Pa, kita banding tu Rahab. Kita cana dohin di Rahab di. Rahab di renga tu na huma kemat ringna amana ina gebaro ringna kai waito di ringna huma lalen dido sira pakai fene siap hadi bajadi dido kidi opla sala. Sira tewa fene opla sala na kawasahat. Parama tetap opu puna tohon lab bangsa Israel parhuda kota Yeriko. Pa sira harap sirun fat amo, sira harap sirun gepang atomo, sira odo fene musti sira harap opla sala do bole. Itu sira sale gebaro di bangsa Israel di pa Rahab foni gebaro di tongi pa renge laha gebaro di ladu tahola renge fene rama kimi perhuda kota nado kimi baramata yakomo. Itu gebaro di fene bisa. Bu kini hansiak do musti tea kidi kanamu humalalen kimi aman. Bu eta dakakodo kami tanggung jawab mo. Ah, itu sira puna sira sohi ke disirun humalalen eta sepo tene bisa sira subapa durogo bangsa Israel sakit. Berarti sira peka sirun iro hansiak di. Sira edo tu sirun ir di mo. Sira peka iro hansiak pa sira rogo sakit bangsa Israel. Bu akanado dengan puna terbalik. Ringa geba fidi bangsa Israel. Bu ringa lalen dido langei bangsa Kanaan na iyo. Itu ringa di Jadi akan ado ringe negatif di Rahab tu ringe sebenar geba bangsa Israel bu ringa lalen dido gamdi bangsa Kanaan na iyo. Itu ringe tongi musti wada bau tadi bangsa Kanaan bawa dadi. Itu kita banding kota Yeriko dido pat adi guhu pa bangsa Israel pe fasepo iro di hansia petu gamdi sapandi do kota dido gamdi gebasa buat fatroba pahana samara itu bau tadi akan tu ringna huma kema tu sanu iro hansia bawa dadi dumata tu gebra pagesira tu fatu kemudian pe fasepo ten tu buat fatro pidi hadido peringatan ute bangsa Israel tongi. Jadi gamdi Yakub beberapa balbalak di endo hinado debe hatirin untuk kita. Tu kita tewa fene kita hansiak nado sebenar meget mo kita hansiak nado dia berdosa. Pa kita tewa igam nado jadi lalan pilahai jadi opo na lihat wahan. Opo ringe puna igosat sa ringe sula ifehut sa bu reha mopo kita mansia do puna dosa. Pa kita warabau. Jadi kita banding balbalak di waslale Eden opo sula la bangsa Israel la Adam tu Hawa baptea di waslale Eden di reha mopo sira kafi di kapuan hadi opo bapai di. Gamahi dido opo ringe. Tatik bau tu wailona ringe tuna gandi junai pehut bu rehab mopo noho mehewat ringe tuna dosa. Kemahi sakit do opo ringe tafe kenahu tu bangsa Israel sakit ringe psuba sira di Mesir di ego sira gandi kaku Sinai di Musa ringe pisakaku di hede ringe sale pelaturan di opo di opo na titaro di bu di fi pau di do bangsa Israel sira pedak tu sapilakan hai. Hanatongi sira mambarogo neten Kanaan di pepo du tuna dosa hai. Pa kita banding tongi di perjanjian baru bu gandi tongi. Opo ringe mamba gandi ringe mamba puna ife hutsa. Lev di gebero siratewa geba katu keselamat di mohede. Bu hana geba katu keselamat kaduk hai gebero pakai ringe hai sira puna gereja bu di gereja baladi gamdo. Ada Ananias tu Safira sira oda tene sira bisa pimbodo opo. Sira kilik nene tensa duhu ke kepeng di la apa lagi basni atau pasira pene hana do kepeng ke mati padahal sira koneksi. Jadi kita manusia na do kita tewa pun megat mau. Bu yang gosa dido mesti kita mengaku kita nan salah. Kita barasohi sepe geberohan siak tewa hai sepe kita gandi koni beta mo hadido terlambat hai guna samo. Bu tetap opo dengan selalu dua selehe. Pa eta kita tewa nan salah dido kita barasohi geba mega samo. Eta kita tewa nan salah do kita mesti bertindak. Pa kita mengaku nan salah di kita hamatohon lah idi bisa sepo. Lah kita barawa da bau di mau. Jadi endo hinado ya udah puna galwangan untuk kita galwangan hadi bisa kita ego dido ada pilpila sapina. Makali balbalat di Yosua. Jadi balbalat dido siratewa kena ada masalah wahanteni wahan ge baru mata. Bahanado sebenar siratongi pakai senun kawasan hewat. Sira pakai opo na kawasan mau. Sira nika opo bumo sira hansir dido sira punam hewat. Jadi kita nado kita tongi mesti jaga nan diri. Tu ada ior demen hadi kita puna di kita nan ene dido kita oro kana oh nado tas mau. I di roin ba pa kita puna rahi kita puna teknik rahi do kita puna kita nika opo mau opo do sebenar kelalam di gando. Kami lama puna ina gando. Gandi bangsa Israel na sira kena kota Jericho dido kota hat bo pena nado pena roin ba itu bisa bu bara oda kena ior di hat di roin di ansia kadi kita bapuna dido dago saya lah kita harap opo kita harap kita nan taranan hewa kamo mesti kita pakai opo na kawasa bu tongi ada yang spot dido endo hina dawangnya kita kene dosa luken dido da beha ute kibamsian bamo bu dosa luken dido da beha ute gibademen. Jadi kita linga kina endo hina do balbalak di sebenar yang puna dosa dido gibamsian ba bu yang mata dido gibademen. Balbalak sira lapar huda kena ID bu gibar 36 orang mata. Satu keditem yang wada bau dido akan dan hewak bamo bu akan tu kena huma kemat hansia kena binatang hansia dido mata. Pa dosa dido resen dosa na kelukan dido kendita para ora kena oh hanado ringe puna pa rama ringe wada bo. Da dosa dido bisa dapun susah gebamsia bamo bu bisa dapuna susah gebadamen tiring. Jadi kita banding sakit itu Adam tu Hawa. Sira rua puna dosa fi liwa saja Eden bo sana wada. Kita hansia. Jadi kita banding kandi nasitu kita na makali aku banding aku hewa kata eta yako suka main judi do kepeng suba terus da oleh beta mau petu yang puna dosa di do Yakobu yang wada susah di do sana anu huma kemat hansia tu eta kepeng di suba terus do tama yang sugi yang ana to dukateni tu kepeng sama wahni hadi daskota tiren kita peka dosa hansia tu nak luken di do ke bangsian wada mo tu ki bademen ya gandi tatongi fidi jemaat di. Jadi eta geba sana dosa ada bu geba gera no odo kana peka laringe ba bu ia gandi mo tu eta geba safina dosa ada bu geba gera no misere mo do rama tetap nake luken di ada pa kita hansia bisa duka susah di idi. Kamdi eta geba kako kita dohi opano lihat wahan pa kita dohi gosa busa kidikan sira teo bu kita serang jemaat di do giba ro sira newe gamna itu kali giba di siram suka hai mo tu kita nanen dohin di pe kita nanen punat wahan di pe. Jadi yang sekoto di do mesti kita newe tu en liling. Pahadi das foto ti kita hansia. Jadi kita mesti barengat saro. Kita bara puna gandi polisi. Saya gama tanewe gando. So, kita bara puna gandi mau. Bu tetap kita eta kita tewa isa do kita sorry tuan musi. Dia bae yako tewa ina bu bukan yako elakai mopi gando cuma baringat ba tu kita hansiak na do musi newe tuan milin tu eta kita hansiak newe tuan milin di do tetap dago satiring kita tetap puna kakawa dosa itu tetap kita duka berkat di opo bu eta kita gandi peduli sarmo tu kita tuna kakawa gosa di dogando tuna beta mo jadi sesuatu tiring la kita odo endo hina tu tuna galwang demen untuk kita. Jadi mangkali yang story di sini he mangkali tu dia yang rokok suka tambah hede silakan. Ehe kakawa isira opo na kali wahana da gosa tiring uti kita da selalu beringat kita odo hana tongi lebih ute kita tongi tu kita chan hinado endo hinangina nado kebenaringe nake baut di do lagan gani kita chan findo hinleu di dengan sikan puna dosa bu kepada menwada baut. Jadi memang tapi aku prepa kita mesti fokus fokus op na kriya wahan na tu dagosa tiring ute kita lah kita bisa odo tu kita nani newen na tu kita mensia na do kita haintai op na kriya wahan na mo bu opo eru lah kita chan sage-sage lah kita bisa odo ihanala sapan rah yang opo epai do kita mesti salawato demen ngai opo. Supaya opom hewa bisa baringa kita nani newen na. La kita bisa odo fene hado yang bisa modo kita opom hewa puna tohon la kita bara puna hadimo. Jadi yodo endohin na gelina bosa tirin ute kita kakawa isira tu eta opo pai isado kita tongi odo bos bosa hadi. Bara sepe opo pai bu kita odo fen idi gosa lagan gan kita ican endohin na. Jadi bagi kita yang can opo na wahan tongi yodo demen yang kita mesti odo tehu endohin na. Tu kita mensia do opo pai i demen fidi kita. Opo pai demen tirin. Opo prepa sapan bara puji yang puji dikat fidi apo panglaleng ngo. Demen tirin slehet opo kita can lingina dido fidi endohin dido opo lagan gandi Adam to Hawa di kita can slehet ringe tewa bu ringe puna nikan hede hadi do ringe hukas lehet. Kambitong itu kita na kakawai sira kita lah terima kasih demen. Tu kita can opo na keliawahan na do ada slehet lah kita can hede opo hukas lehet tu kita hede. Ya kita nani newen hisina opo eru lah kita can sage-sage lah kita bisa odo gos-gos kita nani newen ado yang jadi kita nani diri na ado yang kita musti peka ado yang opo eru tu yako banding hewa tu yang nang diri kakawai sira le ido itu tupal yang yako harapkan. Nah, bu yalah terima kasih tu ana aras lehet yang opo taringa tongi lah kita bisa odo gos-gosa bara sepe kita fasa lagan ngana kita can akan lingina na dinge opo prehene peka ioro di hansia pefaro bu ring kita ia ringe hendu gosa. Jadi para sepe kita nan pengharapan leu tongi do fukampe sa kita fen idi gosa. Idi bantu yako. Idi pigosa yako. Odo gos gosa ka sira. Kita nopo Yesus tas boleh. Perlu kiringe gandi kita nan pengharapan leu fene hanga ngei fukampe hanga ngei hawalalen mo. Kita harap ringan do ring isam huna mo. Tu kita nan opo Yesus do eta kita harap fidiringe tenteni dido bisa. Kita hewa tewa ring sulat dunia lale nado bukan ringe kerajaan huna mo ring kababa pajati. Pasapan yang kita odom huna eta kita harap fidiringe. Jadi odo gos-gosa opo na kelia wahan kakawai sira Tuhana slehet ute kita yang can opo na kelia wahan. Lah eta hado yang kita ba puru lalen kita ba odo fene gamdo tu ina do kita musti hanas lehet lah kita odo lah kita harap fidi opo ba tu opo Yesus do ya banding fene tas boli isa em huna lain puna mo. Jadi lewat kita nanindo hina bara sepe kita can sage-sage kakawai siram bu kita can sepu pasepu kita odo hadimo. Ingat gos-gosa kita geba-geba yang can opo na kelewahan ada demen yang dabaringa kita. Kene ringe ba bara imege samo. Ah, gambitong itu kalingina kita baca na. Hansia ior hilido pefaro. Bu ringe odo fen hadi gosa. Gambitong itu kita natongi. Bara sepe kita odo fen inga na ya peka hanga buda bantu ya kolea lea bu harap fidopo Yesus boleh kakawai sira tu isa huna lain puna mo. Tu kita nani pengharapan leu do dengan hukum mul bisa tedemen bu luken boho ute kita. Yako mangkali ya dohi ana mangkali kim sei kim hai tenang dohi na bu ana puna peringatan fidianang newen yang yako alami mul bisat yang Ya te wa opo hete ya nang fateke kakawa isira percaya ya nang fateke. Ya fateke do da fake fafuri pada ba pe fane nang poi paruka hai bu ya te fateke do fafuri mata mo. Bu setelah yako mengaku pak opo Yesus do ya langsung salah waktu. Opo eta fateke na ya nang fateke na eta hana fidikai do opo puna supaya lanjut terus. Bu eta hana fidi mege do opo puna las nege nahe. Seperti na yako teo fateke dimo. Cuma MCan bayang yako harap kako isira. Ya iko fadora hek opo Yesus ngan. Hadiba. Jadi hanatong ipuna peringatan untuk kita, kita lah terima kasih tu ada lehet hede, la opo baringnya kita naliwahan la. Tenten yang kita odo opo e do. Memang kita sebagai manusia ya basori jabi nang kakawai sira kita manusia kita haintai opo nak lewahan. Bu, kita lah terima kasih demen opo perlu ke dosa karena kita. Kami ingin amal berpegina fene yang penting kita mesti dei lalen. Kita tewa fen kita nang salah do, kita mesti dei lalen pa lah ampong ki opo. Hadi yang spotok tiri. Lagan kan kita dei lalen pak opo Yesus, kita tongi dei lalen sage-sage fil kita nani newen na. Bara sepe kita puna salah sa, kita banding yako tu soni puna masalah, yako sepo frilo yako fene, soni yang salah, yako odo nang diri moya, yako tuduh ke bamege. Ah, iha gambi jadi tadi puna peringatan untuk kita lah, kita keba-keba odo na kenewen tu opo na wahana do dagosa kirin untuk kita baringa kita sage-sage lah kita hai opo na kelalet bapin kele opongan. Kita entai mau kakawaisiran, kita yang penting kita cando kita langsung ajar, langsung gunakan sambil salawat demen tu opo sadialah lele kita nani newen. Ah, yang penting kita lingina kita cantongi yang puna peringatan tongi fidi bangsa Israel na leu sira Huda kota Yeriko dido tu opo na ke kawasa pa sepo sake kota Yeriko na hat kota sa na roin pet sira oro fene mangkali ke baro utung pipila sebab sepo bu sepo di sapan jadi sira fidi do sira kala sakit wah hari puna peringatan ute kita tongi kakawai sira bara sepe opo huke mul bisa sa ute kita pa kita alami hari hai kita teo fene mo hanga bisa pamangkali hanga nado pakai yang faran babu bisa ana puna peringatan ute kita lah tenteni rahedo kita mesti harap di opo ya bani ba kita iko fidi unik bu kita salawato di opo bara kita orang sapa mbai ya khabara tohon na salawato mo bu boleh ah ansia di peringatan supaya tenteni rahedo kita pakai opo Yesus tenteni rahedo kita egri fidiringi. Jadi iha gambita kakawa isira opo nakele wahana kita lah terima kasih demen tu opo musik kita tiring opo erula kita aja sage-sage bararasa sei mau kakawa isira tu rencana opo bosa tiring untuk kita bahwa kita can sage-sage.